ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, diainted ni tatang mo a kwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di ang maka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. O tangag pailaang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no saan ka maka-examine. Mapanag iti balay da inton madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nangibagakan ni manang mo. Kawawat na timpaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamin ni manang mo. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito'y gatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak, apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nakpaymatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan dayjay. May samot tintad mo, mami. May sa ngamsa nga ribo dayjay. Tawan barya. Kwartam ko ba dayjay iti manong aldaw? Awanan na, mami. Naibusan. Adda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadag iti babarkadak, mami. Ay, kung namaamapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Iti mo't gayam inuman, tinapanan nyo kadag iti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron ngay, kwarta naman. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon a kwentas. Itataadan asawa yo, kas lamot ten napugsat a kwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwartana. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Ay, kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, ta kwarta na kat nga rod. Aldawain, Baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mo. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day taar-araduam. Uwan, tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadandani manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos, Baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na, Baraok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka mat amasabat ko, Sara. Papanam ka de. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam nga kat awan pa'y mat-uban na. Ay kayat ko mat apadasan at i-blande a buok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mat anapudaw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, nuna po daw ka. Iso maibagay ti buok a blandi. No nangisit,
kulot, ti bagay na, saan kat ablande. Ay, awan day tabagay-bagay. Adalakot kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa eh. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Oh, dayta oh. Ne, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mo't, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas naawak mo't ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw mo't lada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mo't, manang. Amang ano inton makaturpos kat makiasawan tumot lang. DJ to mga asawa ken kwa na ti mairanod. Saan mat siguro, manang? Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang? Pimintasak ka di unay? Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysayat no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya ngay. Kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya ko matipagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Baliktad ti amom, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka lang ngay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka, Dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang. Ngamjak kaya ti sungbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yung kan ni Ella. Ngam ti anak ko. Pag ko naamait, awan ti idumduma may. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan? Ngam no siya ka ti adda masapul na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan, ngam jay adem. Adakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Among ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo kit din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kineela. Pagsardengan na ni Esther iti panagadal na, tay supay pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay manin pagsakitan, tinakam na. Nasaya at man, wenno saan ti aramidem kinkuana. Adalat ta may bagana. Iso nga road, asaan mo kumaapi nagawid? Ay gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumugma kinkuana. Sana na yung kalintigan ti araramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na. Isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na.
Sarah, umay ka, tagburas tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatang yaw ang mabalinan nga ipaluom. Amangan no kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Niso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amok akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Bareng no nalakat ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya nandiay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Idi kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga idi kalman ti salsalud-sudan? Diyak matan mo, mami. Nabarte ka sa namin. Ha? Agdadata lang arudan ang nabartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnet ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti Chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nadanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kanto la agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man, gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo't tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka di ti anak mo, magad-aday. Ay, saan ah? Kakaisuda nga da pagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di, nakitak mo't ngamin itay nga adda kakibkibin na ababae. Anya? Babae ko na? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Abangan no adalaang napandaginata nga aramatan da ije pagadalan. Kasta nga ta, kaslasaan mo iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal, nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae? Nulakat adda may tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka di nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbiag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. Addan to, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No adalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Daddy. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kano ni Daddy. Apay nga ngagsangit kayo? Impan na kano ni Daddy medyo ospital. Na-stroke kano ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kano maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyak mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nariga ti adda panagbiag da Ella asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ella. Idinto ta sadot met ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Na-stroke ka no ni Daddy. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan matan ngagsweldo. Anya pa'y nga ino di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, katawan mo ti agpawit ka data. Na-stroke ka no, mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga medadakwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Asino nga iti bang asikasukin kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang nga ti manugang ta ti kaasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di sumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na akadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwarta. Dapay saan ko nabayadan ni Jay? Saan ka di gainted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakalaunay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat ngamin makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko? Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod ngamin akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngamita, awan mo ton. Inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, auntie. Papanan nyo ka di? Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda nakigapas si talon da lolo, auntie. Da ka di inyawid da nga irik. Auntie. JB ngay da nakigapas. Jak namin masango ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang kami nagsardeng nga, auntie. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan, auntie. Basit lang nga ano san.
Apa yan, mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandanimat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaed mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apa yung garod nga aburido kayo ngay? Gaputawan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man yung kay nang ibagay iti bagas kadalwolo. Iso ko ba ti papanak? Nagbabawi ak idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, taing kayo aggapas, tapno ada irikyaw. Anya, agapasak. Apa ya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di kamot agtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Yung nagbalin kamot tay na natangay. Agsipod, tadamot may panakal ko. Saan mo't nasaya timbunga na? Tanagbalin kamot tay na natangay. Ita lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod, si Kanay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapanidya pagadalan. Si Maduta ko nga gadal. Nang runa ita, tagsakitan ni Daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diya ka mo, agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni Mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisaan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukaado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibus. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amuda kat agnanayon asumangsangpot ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbanugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Tawanin kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka de nga inyalis ni Sara ti anak na iti sa bali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akadkadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna? Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilang ti sidanta, Mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpet ni Dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, Mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni Dadim no nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga no ad-adda ma-stress. Kat kumaro pa'y ti sakit na. Kasladyak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takano. Tapno addabi ngay ta nga irik. Anya? Ang mga no ti pa imak ti magapas ko. Ngam awan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta.
Kapilitan ang mapantay di balay dalulong. Umay kayo ka di matagapas. At dadwa apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di mataggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamatik sa amin da. Sana mabaling aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may iti kating nga antipurok. Idinto ta dito'y kamila nga si dagtitalon. Nagrigat mat gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat nagdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho, no awan adal mo. Kunak may ta dito'y balay da, Lolo. Tao may ta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamat gaya, Mami? Jack ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta? Anyamat hindi kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dag iti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan a kwartam laeng ti kinayapdaken ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko. Idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kaidan kan ka. Anyamot tindag iti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun iti pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si Kamal, inaramat mo anaglang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangkot ti asawak nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay amay sublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan amaakop. Jakmut nga mininamnama amaputod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangiw at dumawat kalatta iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nun nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Naikawak sa mo ta nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na luto? Ay, nasakit ti bagbagik. Nagsani iti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. Uray sakmat. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sa amatan. Sapay, awan gayang mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho ni Kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biyag ti Manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga iti kalmandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat iti balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, ti dan mangan. Kasta ka kadintumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan anasaya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, na-stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapaw iti dayto iti kwarta kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnungda. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan ang nakigapas da. Tapnulaeng at da kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adaadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti diadal, adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adiadal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan, nanang. Amom ka di may sa adiadal, iti asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da iti liklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Ingaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag da ti basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. So asaan ko ida nga ini kaniti Eric? Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mo't sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon Adda ket tao na kanayon nga aglang-lang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tamay da dito'y balay mami. Agkakapsuta, awan mo't ngamin kinantay ti agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan mami, di nakmat inik ka niti pagload ko. Ay, kasanuta nga ro din. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapo iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Ta ibilin ta, nayabanda da lola. Sige nga ro ta, agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak namin arumwar. Ura isang mami, malaminak mo na arumwar. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan, awan pa'y agas, kan iso aminen. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawag. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na. Aggurigur. Pangasim man taidanon mo kanina nang masakit kami iti anak ko. Kasta ka di. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag tanasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba. Kasla dadakas sa damag Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina, adasara ken June, nana. Ha? Siming put pakikit
Di Apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay agyaman iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangarudang. Ay, wan, balasang ka. Apay matartaranta ka. Ay. Kaslada pa ka danagam. Kasanaw. Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay Jabalay da. Kaguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapol may panday di ospital. Nyala, intangarod lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agin na. Uray tinapay ko malaang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisin itan. Mala, tenak gumatang iti tinapay. Mala, tenak mangidadang iti danom. Uray paggatas yun lang. Uray gatas nanang, awanan. Awan matigatang ko. No, jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom, kat indulin mo. At ako mausaran yaw, no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jundita silid na. Di mo tagtagtaga rin. Sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi, taada na pa nanti maestro mi. Iso din magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidag ay ati pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta nga'y mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang tao madanimanan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti daytoy atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumatayng gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kadwam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginasgastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Isudakit dito umay tumultulong ka data. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan, mabalin nga ilako ti dua nga anak ti Kalding. Imbag na nagtarakan tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakalagin awat ha, no mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit? Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awatan ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamat amadanon day ta agundaway? Mabiiten bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng? Ay, huwan matkit di Aguray ka bakit? Nakarubuat kan samat. Ada ka di papanam? Innak iti ospital. Innak sarungkaran ti agina. Kapilita na mangirimedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital.
Awan matapulos kwartada. Anya pa'y ngay, no kasta. Awan mo't sa balya pagkamangan da, no di datayaw. Bakbakatan nga min di anak mo, di na inaramat ti panunot na. Nasa umaw no. Idi ada kwarta na. Kaslawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnong. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga agtrabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo a kapamilyami ngam ti kwartayo, manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam a kapamilya ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idi ada kwarta. Ado ti barkada. Ngam sanda ko na paganano idi awanan kwarta. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginas gastos ko kadakwada. Melba, apay nga adda ka di ti ospital. Adda ka bagyak ana ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silad da Sara, ngam adday mawag. Adda ka no sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasaad da manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Uray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumustaam tulatan dagiti agina. O sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodon. Adda ka din na iremedyo mapagbayad di ospital, lakay. Addaan bakait. Intan iti ospital. Tairwartan dagiti agina. Kasano nga tatibiyagdan. Anya pa'y ngay. Kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpay. Ay, basigurado, kadakkel ariribok intun sumangpay ti manugang ta. Tawan kwarta ana ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa balya pa basulen na. No di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kuna ti doktor ang mabalintan ti aghawid. Madamdama pa'y asumangpot dananang. Dalolo ka di timang bayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay. Awan mo't kwartata. Inton makasangpot ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen no mapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasano tayo nintun sumangpet ni daddy? Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo nga iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na, iti imbaga na kano apagbayad mo iti ospital do tangan na. Ay, kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pagtitinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no sana mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay. Alangarudon nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital.
Anya ngay day taawit mo asimang pat, anak. Portfolio, tatang. Kitaak nga ron no danagan na. Sige, inayadom alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan, tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin ko pa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kitaam na ito'y oh. Nay, anya ngay day ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Adamot lak na, tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin ko kwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kitaam da ito'y oh. Anya ngay dayta? Adanagan kan numero ti cellphone. Barang dayto ti number ti akin kukwa. Awagam nga Ruden. Tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso amin ti nakakabil iti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, tada ngamin klasik. Okay. Agkita ta nga rob diti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio ka mo ta sumrak iji pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isublik iti akin ko kwa, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga ruden, isublim pa ilaan? Rumbang laang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta, ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapul nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang nga ruden. Dakkel ti maitulong na dayta kada tayo, no kwarta ti linaon dayta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon, pamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot talaga ni Esther. Gasat lang aruden ti si Mangbay, paluspusan na pailaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo, taday ta ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo. Ingka katagapasan.
Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sabalay, ti adda di ta panunot maw. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti classic. Di kagdanag, asideg akon. Okay, sir. Asidagak motan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo Giant. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangan itay ti igam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung ti mangisubli. Anya portfolio, mami? Kanapay nga isubli makunam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilya naon na. Dayta nga rod ti bagbagak. Saan na kuman nga isubli? Ngam ipilit naman. Nakapoy at talaga ti panag-ut-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod. Imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta tilidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay amuna nang amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, day ta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga rod nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang, gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatig amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir. Sige nga, Rod, mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam? Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mong ag-training diti hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Wen, katinton makagraduar ka, at nagururay at trabahom. Kat numaya ti performance mo, pagbalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo, iti akin kukwa iti portfolio? Isugayam ti akin kukwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT akano ijay, taapaman a makaturpusak. Agtrabaho akano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manaka. Day tatimbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT akpay kano, tatang. Na, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya at to kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasingpay. Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho akpay mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan, ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa mutar aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay? Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya, pudno ka di dayta?
Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to kin Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther? Diyak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingpet a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at aramiden di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot den ti bagina. Ay nagalas ka ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam, ngem, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya.